Ahellil wis 50. Ahellil n Azaf, yeqqar: Illu, Illu, Ameɣlal ihedder-d, isnejmaɛ-d ddunit, si ccerq armi d lɣerb. Si Siyun i ifazen di ccbaḥa, Illu yettfeǧǧiǧ-d. Ataya Yillu-nneɣ ur issusum ara. Tezwar-d zdat-s tmes itetten, tezzi-yas-d tbuciḍant tameqqrant. Isawel i igenwan usawen, isawel i lqaɛa, iwakken ad iḥaseb agdud-is. Snejmaɛet-iyi-d wid i yi-ḥemmlen, widak ixedmen yid-i leɛqed s usfel. Igenwan ḥekkun-d ɣef lḥeqq-is. Illu, d netta i d anezzarfu. Ay agdud-iw, ḥess-d ad d-hedreɣ. Ay Isṛayil, ad d-cehdeɣ fell-ak. Nekk, d Illu, d Illu-yik. Mačči ɣef iseflawen-ik ara k-lummeɣ. Iseflawen-ik yerɣan zgan zdat-i. Ur d-tteddmeɣ ara aɛejmi seg uxxam-ik, neɣ aqelwac seg umraḥ-ik. Axaṭer lḥiwan merra n lɣaba d ayla-w. Lḥiwan i yellan di luluf n idurar. Ssneɣ leḍyur merra n idurar. Ayen akk yettɛicin di lexla d ayla-w. Xas lluẓeɣ, ur k-t-id-qqareɣ ara, axaṭer ddunit d wayen akk i tt-iɛemṛen d ayla-w. Ɛni ttetteɣ aksum n iɛejmiyen, neɣ ttesseɣ idammen n iqelwacen? D leḥmadi ara tettakeḍ d asfel i Yillu. Xdem ayen i tettwaɛideḍ i win ɛlayen. Siwel-iyi-d di lweqt n ccedda, ad k-sǧehdeɣ, imiren ad yi-tḥemdeḍ. Illu yenna i umcum: Acu i k-iwwin ad d-taddreḍ leqwanen-iw, neɣ ad d-ibder yimi-k lɛeqd-iw? Kečč tkerheḍ ttrebga, tettarraḍ lehdur-iw ɣer weɛrur-ik. Mi twalaḍ amukar, teddiḍ yid-s, amur-ik akked wid izennun. Tettmekkineḍ imi-k i ccer, iles-ik iẓeṭṭ lekdeb. Testufaḍ-d i gma-k, theddreḍ fell-as. Tettcemmiteḍ mmi-s n yemma-k. Txeddmeḍ akk annect-agi, yerna ssusmeɣ. Tɣileḍ nekk am kečč i lliɣ? Ad k-lummeɣ, ad d-feḍḥeɣ kullec zdat-k. Ḥadret iman-nwen, a kenwi yettun Illu, neɣ mulac ad gezreɣ ur ittili umsellek. Win yettaken leḥmadi d asfel, ittɛuzzu-yi, d abrid yelhan i d-yiwi. Ad s-d-sekneɣ leslak n Yillu. Amin, amin.